Na Bula FM e Rakiraki e taleitaki. Qo ga e Labasa, Bula FM, naba dua ena sere. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere Suva. Au vakaitikotiko e Rakiraki, au draiva tiko ni sitima. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula. Bula vinaka Fiji, Bula FM, naba dua e Sigatoka. Bula vinaka e Nadroga, Bula FM, naba dua tiko ga. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa vakadeitaka na mata vakatawa ni matanitu o Ositerelia ena noda vanua, o Glenn Miles, ni ratou na sureta tiko na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama me laki tiko ena siga kei Ositerelia ena vula oqo. Na veika oqo e ivakaraitaki ni kena sa veisau na rai nei Ositerelia me baleti Viti mai na 2006. Vakadeitaka o Miles ni ra na tiko mai Ositerelia ena ika29 ni siga ni vula oqo na ivakalesilesi e cake ni matanitu, na Prime Minister o Voreqe Bainimarama kei na Peresitedi o Ratu Epeli Nailatikau. Vakaraitaka na Minisita ni Tataqomaki ena noda vanua o Jokatani Cokanasiga ni tiko na itavi me na qaravi ena vuku ni vakavakarau ki na veidigidigi. Tukuna o Cokanasiga ni matai ni ka me ratou raica sa i koya na nodra veibiuyaki na ovisa ena 3000 na vanua ka vakayacori kina na veidigidigi, ka gadrevi kina e 15,000 na liga ni lawa. E kaya o Cokanasiga ni sa waraka tiko na ituvatuva ni veidigidigi me rawa ni qai matata na nodra veibiuyaki na ovisa ki na veiyasai Viti. Namaki me na kacivaka tiko ena loma ni dua na gauna oqo na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama o ira me ra lewena na nona isoqosoqo vakapolitiki. Vakaraitaka na itukutuku oqo o Bainimarama ena nona dolava tiko na ituvatuva ni veivakalivalivataki mai Dreketi Seaqaqa ena noa. Tukuna o Bainimarama ni na tomana tiko ga na matanitu na cakacaka eratou vakayacora tiko ena nodra veivakatorocaketaki na lewe ni vanua. Ki na qito, vakaraitaka tiko na valenivolavola ni rakavi iunioni ena noda vanua ni sa na mai kilai tiko nikua na kabani ka sa mai veitokoni tiko vakailavo ki na soqosoqo. Ia e sega ni mai yaco me vaka ni se waraki tiko na jemeni ni matabose o Filimoni Waqabaca me lesu mai ki na noda vanua ni bera ni vakadeitaki e dua na itukutuku. E sa mai vakaraitaka tiko na valenivolavola ni na veiqaravi tiko ena loma ni gauna oqo na matabose kei na kena jemeni me yacova ni sa sotavi na gagadre ni IRB. E sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. E taleitaki na Radio Fiji One ena muaira ni noda vanua. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One e Sigatoka baleta ni siteseni ni yalomatua. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni ni yalomatua e Lautoka. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One e Nadi, na siteseni ni yalomatua. Au tiko qo i Korovou, au dau vakarorogo levu ena siteseni ni yalomatua na Radio Fiji One. Dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni ni yalomatua, naba dua e Tailevu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.